Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 14 Mars. Nou aprezan al lo bann gran tit sa bilten. Komite Nasyonal kont Blansisaz Larzan e Finansman Aktivite Terorizm in konmans zwenn pour diskit lo diferan stratezi pour anpes sa de aktivite. Minis pour Lasante in dan Lasanble Nasyonal reponn kestyon lo nesesite pour lopital Logan La Digue annan en ensinerater. 40 volonter pou partisip dan proze Outer Island Clean-up pour ranmas salte lo wit zil elwanye ki ganny zere par IDC. Nou al lo bann detay aprezan. Komite Nasyonal kont Blansisaz Larzan e Finansman Aktivite Terorizm in konmans zwenn pour diskit lo diferan stratezi pour anpes sa de aktivite. Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, ti apwent sa komite boner mwan pase e zot premye rankont ti le 18 Fevriye. Sa komite i anba gidans son chairman, ki osi Sekreter Deta pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Patrick Payet. Bann manm lo sa komite i Attorney Zeneral Frank Ali, Komisyoner Lapolis Kishna Labonte, Gouverner Labank Santral Caroline Abel, Sef Egzekitif Komisyon Kont Koripsyon May De Silva, Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel Steve Fanny, Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni Ronald Cafrine, Rezistrar Zeneral Wendy Pierre e Direkter FIU Richard Rampal. Sa komite i annan manda pour rod stratezi pour evit blansisaz larzan e finansman aktivite terorizm e asire ki pei i anliny avek bann regilasyon e standar finansyel enternasyonal. En komite ki son chairman i Msye Patrick Payet, ki osi Sekreter Deta pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik. Swivan bann premye rankont sa Komite Nasyonal kont Blansisaz Larzan e Finansman Aktivite Terorizm, in osi annan lapwentman en sou-komite teknik ki pou travay ansanm avek sa komite. Zot pou travay e rekomann avek sa Komite Nasyonal tou bann travay teknik ki zot in fer. E en eleman ki zot in ganny mandate pour fer, se travay lo en stratezi nasyonal. So, zot pou konplet sa exercise, apre rekomann avek komite, e apre komite once ki'n fer donn son approval, e nou, nou rekomann li avek kabinet, e apre diskit avek bann lezot stakeholders, at the end of the day, business community. Sekreter Deta Payet in dir ki Sesel in fer serten progre an term standar finansyel. Lofis Rezistrar Zeneral, i osi in fer en konsiltan vini, en konsiltan nasyonal ki'n fer en revi lo the non-profit organization, lasosyasyon osi. So, parey ou konnen, rezistrar, li ki fer tou anrezistreman e osi bezwen annan en oversight mechanism, supervise sa bann lasosyasyon. So, sa revi ki'n ganny fer, zot in assess tou bann risk ki kapab egziste, e apre ki mannyer nou kapab vwar lalwa ki supervise bann lasosyasyon, non-profit organization. So, tousala in ganny soumet ek kabinet, e kabinet in aprouve. So, aktyelman la, rezistrar pe travay avek Attorney General pour konplet sa legzersis, pour amann bann lalwa. Apre, secondly, pour FIU, pour nou kapab donn en pe plis kapasite FIU, pour zot kapab supervise en pe plis e donn formasyon bann landrwa, par egzanp, real estate agent, bann lawyers, bann accountant, auditors, bann motor vehicle dealers. Zot osi, zot bezwen konpran, i annan bann risk ki kapab asosye letan, par egzanp, dimoun pe aste later, letan dimoun pe aste transpor, ouswa zot menm zot as avoka, ouswa bann accountant, akoz i annan bokou larzan kekfwa ki zot annan sa oversight mechanism, letan en kliyan i vin kot zot, zot pe oversee en kantite larzan. Me i annan bann risk ki kapab dimoun zis i pe servi sa bann mekanizm pour zot blansisaz larzan ouswa bann laspe terrorism financing. E letan i ti pe donn detay lo sa komite nasyonal, Msye Payet ti dir ki enportan pour konpran akoz ki Sesel i bezwen touzour anliny avek bann standar e regilasyon finansyel enternasyonal. Si pei in ganny mete lo en lalis, blacklist par egzanp, ou vwar ki zot pa pe kapab swiv bann regilasyon enternasyonal ki egziste, e sa i en gro risk pour pei. Akoz, par egzanp, son corresponding banking relationship i ganny afekte. E bann labank osi, letan zot pe anvoy larzan, zot pe resevwar larzan Sesel, ouswa zot pe anvoy larzan deor, nou bann reveni osi ki nou kolekte, ouswa bann peyman ki nou pe fer, nou sistenm banker i kapab ganny afekte. So, at the end of the day, nou pou vwar ki en high risk pour nou, akoz sa poursantaz tranzaksyon lo son cost ki kapab vini, i kapab ogmante. At the end of the day, kote ki i pass on, se at the end the consumer, the customer ki li pe servi labank ki ganny afekte. Lenstalasyon en ensinerater kot lopital Logan La Digue, antretan ki sa zil pe esper konstriksyon son nouvo lopital, i en kestyon ki'n leve ankor dan Lasanble Nasyonal sa semenn par manm elekte pour La Digue, Madanm Noline Sophola. Sa kestyon i swiv lensidan ki ti arive le 28 Zanvye sa lannen, kot en fetis ti ganny antere dan fason ki pa apropriye. Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, in dir ki in annan set lensidan kot in annan bann pert oubyen pert parsyel La Digue lannen pase. In osi dir ki dezorme bann materyo anatomi imen pou nepli ganny antere La Digue e lopital Logan pou kontinyen anvoy zot ansanm avek lezot salte medikal Praslin pou ganny brile dan ensinerater laba ziska ki La Digue i ganny son prop ensinerater. Minis in osi koz lo rezilta lanket ki'n ganny fer dan sa lensidan. Ki protokol ki bann travayer lasante an zeneral, Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, in dir ki normalman dan bann ka kot en madanm i sibir pert son pti baba ki ankor dan staz en fetis, prosedir Lazans Swen Lasante se ki sa fetis i ganny brile dan en ensinerater. Vi ki napa ensinerater La Digue, Minis i dir ki pour en bon pe lannen, in dan pratik pour anter sa fetis dan en landrwa konvenab, oubyen ganny anvoye par bato Praslin ou menm Mahé pour brile. Sa lensidan kontrovers kot lopital Logan La Digue pli boner sa lannen in soulev bokou kestyon otour sa bann pratik. Sa lenvestigasyon in pran an kont gidans, parey mon'n dir, sa dokiman Gidans pour Prevansyon ek Kontrol Lenfeksyon, e son tit an Angle, Infection Prevention Control Policies and Guidelines, a Manual for Health Workers. An se ki konsern swen ki sa pasyan in resevwar, sa tretman ti apropriye pour son kondisyon e pasyan ti ganny transfer Mahé pour asire ki napa plis konplikasyon. Sa rapor in fer sorti ki letan lenstriksyon ti ganny donnen avek sa porter pour anter sa fetis, parey ti dan prosedir La Digue, sa porter pa ti ganny ase detay e lenstriksyon lo prosedir pour swiv pour li fer sa prosesis. Ti kler osi ki i ti mank sipervizyon dan sa aksyon. Lefet ki sa lensidan ti ganny filmen, i osi an kontravansyon avek kod kondwit pour bann profesyonnel servis lasante. Swivan sa lensidan, nou'n revwar prosedir pour bann tel sitiasyon e nou'n met an plas gidans kler lo prosedir pour swiv. E an se ki konsern La Digue spesifikman, tou res imen, enkli bann fetis, pou ganny met dan bann sak apropriye e garde dan chiller kot lakaz mor La Digue, ziska ler i kapab ganny transfere Praslin pour ganny brile dan ensinerater. Laranzman in ganny fer avek en konpannyen bato pour fer sa transfer letan i apropriye. E tou sa bann eleman i an plas. An plis, Minis i dir ki zot pe viz ver ranforsman formasyon lo laplikasyon bann gidans lo polisi prevansyon e kontrol lenfeksyon, e osi lo ranforsman lentegralite swivi pour bann madanm ansent. An se ki konsern aksyon disipliner, alor premye eleman ki pa akseptab, se pour filmen en lensidan ki otour en prosedir medikal. Sa ward assistant ki ti filmen, i nepli travay avek Lazans Swen Lasante. I ti en dimoun ki ti'n ganny anploye atraver Cleaners Cooperative. An se ki konsern tou bann travayer La Digue, zot in ganny en debriefing. An sa ki konsern nesesite pour annan en ensinerater lo La Digue, Minis i dir ki zot in fer revi pour evalye posibilite pour enkli sa fasilite dan nouvo lopital La Digue ler i konstri. I dir i annan 5.6 milyon roupi dan Bidze 2019 pour sa proze. Aktyelman, lakantite materyo ki bezwen ganny brile sorti La Digue i pa bokou. E baze lo lenformasyon ki nou annan, i pa pou ase pour fer ensinerater lo La Digue ekonomik. Annefe, lensinerater Praslin i ganny servi zis apepre tou le 2 semenn e i bril tou bann materyo ki sorti Praslin ek La Digue, E an zeneral, sak fwa sa lensinerater i ganny servi, i pe bril mwens ki 60 kilogram par fwa. E i pran sa ensinerater apepre 1 erdtan pour li bril sa kantite materyo. MNA proporsyonnel Parti Lepep, Sebastien Pillay, e dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, ti anvi konnen si en opsyon pour Minister Lasante rod en pti ensinerater pour La Digue antretan. Sa size ti osi resorti dan rankont FPAC avek La Digue Trust Fund resaman, kot ti annan propozisyon pour sa fwa asiste lopital La Digue avek en pti ensinerater ki Minis in dir kapab kout preski 100 000 roupi. Sa ki nou pa sir, mon pou dir onetman, Onorab, nou konnen i pou ase pour bann biological waste, me si i pou ase pour adres bann keksoz parey sereng ki ou bezwen brile a en tanperatir vreman elve, mon pa kapab dir ou 100%. E nou annan osi serten lezot priyorite ki nou'n met propozisyon devan La Digue Trust Fund pour ede zisteman avek, par egzanp, transportasyon bann materyo sansib, ki pou ed nou amelyor lenplimantasyon sa standar ki nou'n koz lo la. Prezidan Danny Faure i dir ki rapor dan lensidan dife abor bato Seahorse obor Coëtivy i en rapor final. Sa akoz lapolis in fer son lanket e bann partner ki enplike dan sa lensidan in fer zot komanter lo sa rapor. Prezidan ti pe reponn kestyon lo sa size dan son konferans lapres ki fek fini en pti pe letan pase. Kat dimoun i ankor manke swivan sa lensidan. I annan bann partner ki'n involve, ki'n ganny sans met zot pwennvi e donn zot pwennvi an ekri avek Board. E ki sa bann komanter pa'n sanz findings final sa rapor. Vedir ki rapor ki ti preliminer, menm si in annan komanter sorti kot lezot bann partner an ekri, pa sanz bann findings. E rapor sorti kot sa Board, i en rapor ki regard, ki egzamin sa ki nou apel safety. Ok? La, pozisyon kot nou ete, se ki sa rapor i en rapor final. Sa rapor sorti kot Board i en rapor final. Akoz bann partner in ganny loportinite pour soumet an ekri zot pwennvi e ki pa'n sanz okenn findings final lo zot rapor. Prezan ki pou arive? Ki pou arive? Se oditer, se Attorney Zeneral, baze lo file lenvestigasyon ki sorti kot Komisyoner Lapolis, akoz Komisyoner Lapolis, avek son file, in atas sa rapor sorti kot Board. En baz pour li fer son travay. Donk la, i dan lanmen Attorney Zeneral pour determin, parey mon dir, si i annan lofans, lekel ki'n komet sa lofans, e i ava servi baz sa rapor pour li fer lezot travay. E sa konferans lapres avek Prezidan Faure pou repete lo SBC 2 demen 8 er diswar. 40 volonter pe partisip dan proze Outer Island Clean-up pour ranmas salte lo wit zil elwanye ki ganny zere par IDC. Sa i lo Alphonse, Astove, Coëtivy, Desroches, Farquhar, Lil Plate, Lil Pwav ek Rémire. IDC ti zwenn avek sa group volonter resaman. Menm si napa bokou aktivite imen lo bann zil elwanye, sa bann zil pa ganny eparnye avek salte. E menm si bann travayer IDC i netway sa bann zil souvan, sa pa ase pour sa lakantite salte ki'n akimile partou lo bann lans. Se pour sa rezon ki IDC in deside lans sa proze netway bann zil elwanye. Sa kantite salte ki nou pe anmase, i pe ariv en nivo ki vreman alarman. I pe afekte bann lanatir lo sa bann zil, i pe afekte bann zannimo, i pe afekte bann torti, i pe afekte bann zwazo. Nou annan vreman en problenm lo lakantite salte ki pe tonm lo nou bann lans partou lo Sesel. E nou devret do something about it, parey nou dir. Nou devret konsernen e nou devret sakenn antre nou fer en pti zefor pour esey minimiz sa problenm. Pandan en rankont resaman, sa 40 volonter ki'n ganny swazir pour pran par dan sa proze ti ganny plis detay lo sa kanpanny li menm, bann prekosyon ki zot sipoze pran letan pe al lo sa bann zil, parmi lezot. Parmi sa bann volonter i bann travayer IDC, bann dimoun ki ti'n fer laplikasyon pour pran par dan proze netwayaz dabra, me ki pa ti'n ganny swazir, e bann reprezantan en lasosyasyon non-gouvernmantal, The Ocean Project. Nou pou anmas bann salte, nou pou triye ki kalite salte, nou pou met sakenn separe, nou pou peze ki kantite salte ki nou anmase lo bann zil, e apre nou pou stok li dan en landrwa spesifik lo zil. E progranm se ki ofiramezir ki bato i monte pour anmenn bann marsandiz lo zil, par egzanp, nou pran sa bann salte, nou desann avek, sa ki nou kapab resikle, par egzanp, bann plastik, nou pou fer resikle, bann feray, nou pou fer resikle, e lezot ki nou pa pou kapab fer nanryen avek, byensir, menm si malere, nou pou bezwen rann apel lo landfill. Premye group volonter ki pou pe al netway Coëtivy, Île Plate, Desroches, Poivre ek Rémire pou kit Mahé Lendi le 18 Mars. Bann volonter ki pou netway Astove, zot ekspekte kit Mahé son lannmen Mardi le 19 Mars, e dernyen group volonter ki pou al netway Alphonse ek Farquhar pou kit Mahé Merkredi le 20 Mars. Nou'n partisyonn sak bann volonter dapre lakantite ki nou kapab akomode pandan en serten peryod letan lo bann zil, an konsideran ki nou annan lezot aktivite osi, par egzanp bann aktivite touristik ki pase lo zil, lo serten bann zil, e nou fer sa osi dapre grander zil, par egzanp. Akoz i annan bann pti pti zil parey Rémire, kot i pa vo lapenn pour anvoy en kantite dimoun pour fer netwayaz, akoz Rémire i en pti pti zil, e maksimonm ki nou kapab anvoye se senk dimoun lo Rémire. Sa lekspedisyon pou ale pour 7 a 10 zour. Lenstiti pour Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, NISTI, in lans progranm STEM kot International School resaman. STEM i vedir Science, Technology, Engineering and Mathematics. Sa progranm i enkli laprantisaz lasyans, teknolozi, letid enzenyer ek matematik, avek bi pour promouvwar lentere dan sa bann size dan bann lekol atraver pei. Progranm STEM Education ti lanse an 2015 an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. Steffi Ann Monty i enn parmi bann zenn ki'n benefisye dan sa progranm. Lannen pase, ti form parti sa kat fiy ki ti pe reprezant Sesel dan konpetisyon First Global Robotic Challenge ki ti fer an Meksik, kot zot ti sorti 105enm dan 163 pei. The experience I had with the STEM program abroad was life-changing for me. It definitely introduced me to the wider world of what robotics is, what science, technology, and what STEM is basically promoting around the world. It was also in a good way to meet all the young ambassadors of the future around the world. And I think it's also a step closer to world peace and, like, having the young children of the world from all the different countries come together. Pour donn lezot zenn loportinite pour devlop zot lentere dan bann size ki relye avek lasyans, Sef Egzekitif Lenstiti pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Xavier Estico, in lans progranm STEM kot Lekol International. Se bann etidyan nivo 7 a 11, ki ekivalan S1 a S5, ki pou form parti sa klib, kot zot pou aprann nouvo form teknolozi. I annan renewable energy, e sa Sesel i le vin en sanpyon. Sesel son target se par 2050, nou tou nou sours lenerzi renewable. Sa i enn, i annan drones. Drones pe vin enportan dan nou devlopman. I annan 3D printing ki nou le entrodwir. I annan osi bioteknolozi ki enportan pour nou lanvironnman, i annan kat biodiversite. I annan sa ki nou apel dir bann kominikasyon ant internet, ant bann computers, Internet of Things. I annan lezot ankor ki pou ganny teach dan sa progranm. Lekol Enternasyonal i trwazyenm lekol pour lans sa klib, kot anviron 30 etidyan in fini zwenn. Progranm STEM i enn ki pou benefisye pa zis bann etidyan, me sosyete an zeneral. Our world is advancing, technology is becoming more developed around the world, and we definitely want to introduce that into Seychelles. So I think the STEM program is really important to promote in schools so that also science and maths has been progressively getting worse throughout the years. So I definitely think if students can see the interest and the potential it has in the future, it'll definitely push the students to thrive more into these STEM programs and activities. Sa lemonn, zot realize, pe al sitan vit ek teknolozi. E nou Sesel, nou pa kapab reste deryer. Pour nou pa reste deryer, pa mon zenerasyon, se sa zenerasyon ki ou vwar la, enkli mon prop zanfan ki pou ganny akse ek sa bann teknolozi ki pou enportan pour demen pour nou. E nou bezwen embrace sa devlopman, be dan nou konteks, dan nou konteks devlopman sosyo-ekonomik e ensi nou kiltir. Sa progranm pou ale pour 9 semenn, kot bann etidyan Lekol Enternasyonal pou devlop zot konesans dan domenn lasyans ek teknolozi. Lakour Siprenm in mentenir lord Lakour Mazistra pour ordonnen ki Madanm Myriam Hoareau i retir serten kantite lisyen kot son lakour Bel Ombre. Madanm Hoareau, ki en manm lasosyasyon ki ede e ranmas bann lisyen eran, Pet Haven, ti ganny anmennen ankour apre konplent sorti kot serten vwazen ki'n dir ki son bann lisyen i en nwizans pour vwazinaz e zot fer bokou tapaz. An Novanm lannen pase, Mazistra Sinyor Brasel Adeline ti kondann Madanm Myriam Hoareau 14 zour prizon ki ti pou ganny sispann pour 2 mwan. Mazistra Adeline ti osi ordonnen ki Madanm Hoareau i tir serten kantite lisyen kot son lakour e gard selman kat ki in dir i son bann lisyen personnel e i ti annan 2 mwan pour fer sa. Lakour ti ordonnen ki si i pa tir sa bann lisyen pandan sa dele letan 2 mwan, i pou al 14 zour prizon. Madanm Hoareau i en manm lasosyasyon ki ede e anmas bann lisyen eran, Pet Haven, e en aktivis drwa zannimo, e se sa rezon akoz i annan sa kantite lisyen. Rezon pour sa ka ankour, sete ki serten dimoun dan vwazinaz ti'n fer konplent ki sa plis ki 10 lisyen ki Madanm Hoareau i annan i en nwizans piblik e fer bokou tapaz. Madanm Hoareau, ki pa ti dakor avek zizman Lakour Mazistra, ti fer rapel dan Lakour Siprenm. Sa ka ti pas devan Ziz Mohan Burhan. Madanm Hoareau in anmenn diferan largiman konman defans atraver son avoka. Parmi i lefe ki i pe anmas bann lisyen pour en bonn koz, vi ki i en manm lasosyasyon Pet Haven e ki annan lentansyon bouz sa bann lisyen pli tar dan en baz Providence ki ekspekte ganny konstri pour gard sa bann lisyen. En lot defans i ki son bann lisyen i zape letan lezot lisyen dan vwazinaz i zape, ki Ziz Mohan Burhan in dir ki lefe zape 13 a 20 lisyen dan en landrwa fermen i bokou mwen tolerab ki zape lezot lisyen dan vwazinaz. Ankor en lot defans i se ki son bann lisyen in deza fer per dimoun ki pe antre lo propriyete son vwazen ilegalman, ki vedir in protez lakour son vwazen. Kot la, Ziz ti dir ki sa i irelevan si sa group lisyen pe fer nwizans piblik. Ziz Mohan Burhan in azoute ki lefe ki selman en dimoun dan vwazinaz ki'n dir ki li pa ganny enteronpe avek bann lisyen Madanm Hoareau e lezot ki pa'n oule donn en deklarasyon an ekri avek lapolis, zot pa ganny vwar konman defans akote lezot levidans e fe dan sa ka. Alor, Ziz Burhan in mentenir lord Lakour Mazistra pour ordonnen ki Madanm Myriam Hoareau i retir serten kantite lisyen kot son lakour Bel Ombre. Me Ziz Burhan in donn Madanm Hoareau 3 mwan olye 2 mwan, depi le 11 Mars, pour tir bann lisyen kot son lakour e gard selman kat. In kondann Madanm Myriam Hoareau 14 zour prizon ki sispann pour 2 zan, me si i pa tir son bann lisyen pandan sa 3 mwan, i pou bezwen al prizon pour 14 zour. Inter Island Ferry i dir ki Cat Rose 3 ki fek teste pou fer selman larout Praslin-La Digue, me toudmenm, si i annan demann pour charter lo Mahé, sa katamaran pou ganny servi. Propriyeter sa lakonpannyen ti pe koz apre ki son bato ti'n koste pour premye fwa Port Victoria pour fer bann formalite neseser avan ganny sertifye an konformite avek bann lalwa an plas pour kapab navige. I pou pran anviron en semenn avan ki sa bato pou kapab fer son premye vwayaz. Ti ver 11 er bomaten yer ki mannev ti konmanse pour tir Cat Rose 3 lo bato kargo BBC Emsland, ki ti'n mouy pa lwen avek baz gard lakot Ile Perseverance. Sa prosedir ti pran en pe letan, akoz tou prekosyon ti neseser pour pa andomaz sa nouvo katamaran e son propriyeter, Kaptenn William Rose, ti pe siperviz sa loperasyon de pre. Enn fwa ki ti'n ariv dan delo, bann travayer Inter Island Ferry ti mont lo bato pour teste, e sa ti swiv par zofisye diferan lotorite, tel ki Komisyon Reveni, pour fer sir, par egzanp, ki sa bato i koresponn avek son Bill of Entry, parey nou dir, e SMSA osi, pour veye ki tou i an konformite e an sekirite pour kapab navige. Cat Rose 3 pou fer larout ki zot deza pe fer, savedir Praslin La Digue. Msye Rose i dir ki i fyer ki'n anmenn en nouvo prodwi pour Sesel. Rezon ki sa bato in ganny fer pour li antre dan sa fleet, akoz nou annan tro bokou maintenance e tro bokou sa ki nou apel load factor, presyon lo sa de bato ki la, e i met tro bokou presyon lo nou staff. E bato i fully equipped anba IMO regulations ki Sesel, konvansyon ki sinyen, nou pou anmenn 190 pasaze plis set lekipaz. E nou cruising speed i 20 a 22 knots ki nou pou fer, nou top speed i 25 a 27 knots. Sa biznesmenn ti azoute ki malgre i rekonnet ki i annan konpetisyon dan biznes ferry, i pa per, akoz pour li i atas plis lenportans lo kalite servis ki son lakonpannyen i ofer kliyan. Probableman konpetisyon i bon li. I fer ou reste healthy dan biznes, i fer ou delivre, i fer ou reste aler. Me selman sel keksoz konman ou konnen, nou en lakonpannyen ferry dan Sesel, ou pa ganny sibvansyon avek gouvernman. E ou bezwen depan lo prop lekor e pour perform, fodre ou konnen ki ou pe fer. Kestyon ki bokou i demande, se akoz Inter Island Ferry i konsantre zis lo larout Praslin La Digue e i pa vin en kou lo Mahé? Ou konnen ler ou annan responsabilite anba en kontra, ou bezwen respekte ou responsabilite ek ou kontra. Nou, nou'n swazir pour nou fer en larout, nou bezwen stick lo nou larout. Ler pou annan nesesite pour nou vin Mahé, nou ava vini. Nou, nou bezwen donn en servis de kalite, epi aler, epi toulezour. Jerry, nou annan booking ki pe antre pour lannen prosenn ki pe antre. Lannen prosenn, mon kapab donn ou enn de mwan ki tranzaksyon pou annan. Alor lazans i bezwen konnen ki mannyer ou operate, kot ou operate, epi ou bezwen annan backup. Sa nouvo katamaran in konstri Brisbane, Lostrali, e in pran lakonpannyen Wild Cat Marine Pty Limited 9 mwan pour konstri li. Direkter sa lakonpannyen, Guy O'Brien, ki'n deza enplike dan konstriksyon Cat Rose 1 e 2, i dir i tre eksitan pour kontinyen biznes avek Inter Island Ferry, akoz i kontan letan i vwar en lakonpannyen ki pran byen swen avek zot prodwi. We've lifted the game on everything, got better equipment, better machinery, just trying to improve and using better technology as well. Plus we made the boat bigger, so we're carrying 50 more passengers. So that's quite a large percentage of extra passengers and considerably more cargo, because we learnt that the biggest problem here is the tourists seem to come with a lot more cargo than they do in other parts of the world for some reason. So we've had to put extra cargo rooms on. So this is a very heavy duty engine, so the life of it should be double the life of the previous boats. So it's a lot heavier, but it's more industrial. So the revolutions are less, so it doesn't go as fast, but it makes more power. So it's quite a big heavy duty motor. So that should give, well, we're expecting twice the life frame, which will keep the boat can stay working, it's earning money, and at the end of the day, that's what it's about, providing a reliable service. So what lifespan you thinking of? Which about 20 to 25,000 hours is what the manufacturers are sort of expect. They'd hope to think we get a little bit more. Ron Joubert, i annan plis ki 16 an ki i pe navige, e se li ki pou kaptenn lo Cat Rose 3. Ke pour le moman, mon annan en ta konplikasyon, mon pe bouton. Me selman ek labitid, ek letan, mon ava cope ek sa, mon kapab debrouye. Ou konpran? Akoz sistenm in sanze, tou keksoz konmela, i vin en pti pe fasil, GPS, lot, ou napa konpa, ou napa en kart, tou en pti pe fasil, me selman i pa mal. Apre 16 an travay la, pa mal. Ou kapab fer li? A wi, byensir, byensir, wi. Segonn la. Apre 2 semenn, nou'n fini master sa. Zisteman, Ron pou parmi lezot travayer ki Msye O'Brien pou donn formasyon pour zot kapab konpran e konn pli byen ki mannyer Cat Rose 3 i fonksyonnen, e se dan en semenn ki sa bato pou konmans fer larout Praslin La Digue. In kout plis ki 5.7 milyon dolar pour konstri Cat Rose 3. Nouvo pri gas i pran lefe demen le 15 Mars. Pri pou redwir pou vin 15 roupi par kilo, e sa i reflekte en rediksyon 12% lo pri konmela ki 17 roupi par kilo. Alor, en boutey gas 4.5 kilo pou aprezan kout 67 roupi 50 sou, 5 kilo 75 roupi, 9 kilo 135 roupi, 10 kilo 150 roupi, 12 kilo 180 roupi, 20 kilo 300 roupi e 24 kilo 360 roupi. SEYPEC i dir ki sa nouvo pri i aplik pour tou sekter atraver pei. Sa rediksyon dan pri gas i swiv lanons fer par Prezidan Danny Faure dan son diskour Leta Lanasyon le 26 mwan pase, anliny avek vizyon gouvernman pour redwir kou lavi dan pei. SEYPEC i dir ki bann konsomater ki aste gas an gro pou osi benefisye avek sa rediksyon dan pri. Sa lakonpannyen in osi travay avek bann vander an detay pour fer sir ki zot stok ki zot annan konmela i aziste e ki zot dan en pozisyon pour aplik sa nouvo pri demen menm. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel.